Ditunggu lama betul. Halo guys. Okey, hari ini laut tuhur. Sekejap lagi saya mau turun pigi laut sebab ada kawan-kawan sudah menunggu di sana. Kami mau tengok hidupan laut. Lama sudah nda pigi turun laut. Nah. Okey, langsung saja. Stay tune. Subscribe ya. Nda mau ikut? Nda mau? Mau ikut nda? Nda? Tengok. Narayang kau. Inilah baby Dora. Cakap apa? Hai. Hai. Okay, on the way mau pigi laut. Macam hujan bah ni. Mana? Wah, ada orang betenang. Wow. Mau dekat sudah. Nak turun lah. Mau? Ya. Ya. Man. Nda bawa dia ni, mau ikut ini. Untuk gaya kau. Nah, menangis sudah. Mulu. Halo. Okey, saya mau turun laut sudah. Kamu tengok dulu lautnya. Aduh. Weh, itu dia. Banyak orang. Apa sih dorang buat itu? Nah, sekarang kan musim, apa namanya tu? Sikit-sikit. Okey. Manis. Hah? Turun. Oh. Nah, sudah kami di bawah. Tengok dulu, tengok dulu. Hai. Nope. Okey, kami sudah di bawah. Nah, barang banyak betul orang. Oh. Ayo. Enggak juga. Kenapa kau nangis ini? Okey. Kita tunggu ni budak dulu diambil ini. Siapa suruh kau mau duduk lagi, mau turun lagi pigi laut? Nah, siapa jaga kau? Jap lah. Ya. Sini kami di laut sudah. Tuna satu orang. Apa kau ambil? Tengok, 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 tengok. Bising. Tengok, tengok, tengok. Wah, boleh dimakan kan? Ya, boleh, boleh. Ni, boleh, guys. Apa lagi ni? Kita mau cari tayung. Boleh makan kah tayung sini? Ambil. Boleh makan lah kau. Hai. Iya. Apa kamu ambil? Tengok, banyak kah? Iya. Tengok, banyak kah? Ni, kami ambil balat lagi. Wow. Dimakan kah balat itu? Iya, ambil saja. Ambil saja. Iya. Jual. Entah kamu ambil tayung. Tayung tu bahaya. Ayolah, jalan kita. Basah sudah ku. Nah. Apa itu? Oh. Banyak juga kali ya. Oh, tayung. Apa tu? Ya, satu. Ih, tiada. Mana? Tengok, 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 tengok. Iya. Dapat. Okay, so guys, sinilah tempat kami, Tanjung Kapor. Kudat. Kudat, Sabah, Malaysia. Konon. Padahal sudah pun. Kita mau tunggu si Kin bah ni. Lama juga. Aku nda tahu juga mau cakap apa lagi. Blur aku terus. Aduh. Tu nah rumah. Ya ampun, sana masih. Nampak tu rumah diorang. Aduh. Anjir. Oh. Aduh, aduh, aduh. Ops. Sakit batunya. Aduh. Lambat betul. Aduh. Hah? Bah. Mau tunggu dua orang tu, eh, lambat betul. Ni bah, boleh makan kah? Boleh makan gini? Isi apa sebenarnya? Ai, pelik juga bergabung dua-dua. Telur bah tu. Oh, telur kah? Nah, tengok bah. Banyak ni, kecil-kecil, tapi anak-anak lah. Telur mah. Oh, ini ya, ini bapak siput. Au. Au. Ditunggu lama betul. Muka pun macam muka koyak sudah. Oh, nah, tunggu diorang tu. Kamu. Oi, kami di bawah sudah bilang mau tunggu di sana. Katakan tunggu di sini. Rumahku. Kau bilang kami di depan rumahku. Ah, muka koyak. Hai. Koyak lagi. Tambin kau kerja mini mewah kah? Sel je. Weh, kita mau pigi mana ni? Aku mau ambil anu bah, ini. Mau tambah ini. Apa itu, Ren? Sana, timbuk banyak. Siput laut. Kenapalah terbawa dua orang muka koyak ini? Muka koyak pun terbawa juga. Iyalah, sebab tidak kawanku. Eh, tidak kawanku. Oh, ada. Sudah tadi aku bawa dia, tadi ikut. Nah. Dari sini dulu. Bodoh. Dari sini dulu. Ini apa ni? Oh, ini yang apa, hiasan tu kan? Tapi ini kan yang hiasan, macam apa namanya tu bah? Sama juga, apa itu? Untuk apa ni? Tak tahulah. Tapi janji nda boleh makan. Sakit. Sakit dia rasa selipar baru jalan di batu-batu begini. Nah. Aduh, angkasa. Excuse me. Ya, terlalu cantik. Hi, everything. Kalau kau pecah, kau pecah lah. Ya, ya, macam kau itu. Okeylah, kita sambung ambil siput. Meanwhile. Okay. Hi, everything. Balik-balik kena prank. Aduh. Kan dia balik-balik merakam orang sejak, kali ini kita rakam dia, ya. Inilah dia. Milot punya YouTube. Jangan lupa like dan subscribe. Di belakang. Ih, ini apa? Kamu tahu kan? Apa? Sampai sekarang aku mau tanya betul apa betul. Iya, apa itu? Aku nak tahu, aku mau tahu apa ini. Eh, apa itu? Macam boleh makan juga. Isi tombong. Apa ini, guys? Guys. Guys. Ih. Mang. Apa itu, guys? Apa kau di situ? Eh, bukan kita pergi sana kah? Nanti belakang. Eh, jam berapa sudah ini? 4. Nah, 4, jam 5 sudah pun. Jam 7 kita pi sana lepas azan. Kepala kau gelap sudah pun. Lepas pigi mana? Kita pi sana. Oh, pi sana sekarang, jom. Nak rakam. Kita pergi timbuk, guys. Itu timbuk, guys. Inilah tu tadi, apa, makanan duyung. Makanan mesti, makan duyung. Nanti buat rambut palsu. Nah, banyak kok. Itu lagi, Mang. Ni lagi tu. Banyak, tapi mana? Besar kah kecil? Kecil ya pun. Tadi banyak sudah. Aduh. Ya ampun, aduh. Kita lah kasih tengok saja view anak ikan ini. Yes. Ada empat biji. Ikan ah. Oh, ini prank. Tambin kosong ini. Ada, bah. Ni. Satu, bah. Ni prank. Prank ah. Siput tak gini. Nah, ini ada isi. Ai. Berjalan lah. Cing, cing. Kau kenapa? Dah aku larat mau turun naik ini. Wih, nah banyak kok, bro, bro. Guys, ada duyung.